कुर्मः। रामो राजमणिः सदा विजयते, रामं रमेशं भजे। रामेणाभिहता निशाचरचमूः, रामाय तस्मै नमः। रामान्नास्ति परायणं परतरं, रामस्य दासोऽस्म्यहम्। रामे चित्तलयः सदा भवतु मे, भो राम मामुद्धर। प्रपन्नपारिजाताय स्तोत्रवेत्रैकपाणये, ज्ञानमुद्राय कृष्णाय गीतामृतदुहे नमः। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनम्, देवकी परमानन्दं कृष्णौ वन्दे जगद्गुरुम्. Namaste Sarvebhya. Welcome to one and all for today's chanting session. Let's start with the sloka number 16. जयलक्ष्मी केजी भगिनी। नमस्ते अम्मा। Tatraivam sati kartaram. Make it as half ma. Tatraivam sati kartaram. And then for the second pada, add a, big a. Second one, not atmanam, atmanam. Atmanam kevalam tuyaha. Now, tatraivam sati kartaram. No corrections at all. Here it is plain. Coming to the second pada, atmanam kevalam tuyaha. Now, to remove the makara from atmanam and kevalam, atmanam first we will take. Next letter is ka. So, fifth letter of ka varga is ka ka ga ganga. Atmanang. Then kevalam, next word letter is ta, so it is ta ta da dana. So atmanang kevalantu yaha. Atmanang kevalantu yaha. Coming to the third part, second line, third pada. Pashyatya kruta buddhitvat. Buddhitvan is the correct one. Tvat is wrong because there are two nas. Pashyatya, some people will say tha, but I always prefer na. Pashyatya, pashyatya, kruta, put a comma, pashyatya, kruta, buddhitvan, half na, buddhitvan. And the second na, we will take it to the right side. Nasa pashyati durmatihi. Again, I repeat, pashyatya, comma, kruta, comma, buddhitvan. There are two nas, na and na. So we have removed one na to the left side and the other na to the right side. The one with the left side is half na and the one with the right side is full. That is nasa pashyati durmatihi. Nasa pashyati durmatihi. Let us start beginning. Tatraivam sati kartaram. तत्रैवं सति कर्तारम्, तत्रैवं सति कर्तारम्। उत्तमम्. आत्मानं केवलं तु यः. आत्मानं केवलं तु यः। Not आत्मानं, आत्मानं. आत्मानं केवलं तु यः। आत्मानं केवलं तु यः। उत्तमम्. पश्यत्यकृतबुद्धित्वान्. पश्यत्यकृतबुद्धित्वान्, पश्यत्यकृतबुद्धित्वान्। न स पश्यति दुर्मतिः. न स पश्यति दुर्मतिः, न स पश्यति दुर्मतिः। उत्तमं भगिनि, वेरी नैस्. जयंती नारायणन भगिनी। नमस्ते गुरुजी। तत्रैव सति कर्तारम्. तत्रैवं सति कर्तारम्, तत्रैवं सति कर्तारम्। आत्मानं केवलं तु यः. आत्मानं केवलं तु यः। आत्मानं केवलं तु यः। उत्तमं भगिनि. पश्यत्यकृतबुद्धित्वान्. पश्यत्यकृतबुद्धित्वान्, पश्यत्यकृतबुद्धित्वान्। न स पश्यति दुर्मतिः. न स पश्यति दुर्मतिः, न स पश्यति दुर्मतिः। उत्तमं भगिनि, वेरी नैस्. नागलक्ष्मी बी भगिनी। यस् भगिनी। तत्रैवं सति कर्तारम्, आत्मानं केवलं तु यः.
तत्रैवं सति कर्तारम् आत्मानं केवलं तु यः तत्रैवं सति कर्तारम् आत्मानं केवलं तु यः उत्तमं भगिनि पश्यत्यकृतबुद्धित्वान् न स पश्यति दुर्मतिः पश्यत्यकृतबुद्धित्वान् न स पश्यति दुर्मतिः पश्यत्यकृतबुद्धित्वान् न स पश्यति दुर्मतिः उत्तमं भगिनि वेरी नैस् अनन्तलक्ष्मी भगिनी अनन्तलक्ष्मी भगिनी नमस्ते नमस्ते तत्रैवं सति कर्तारम् आत्मानं केवलं तु यः तत्रैवं सति कर्तारम् आत्मानं केवलं तु यः तत्रैवं सति कर्तारम् आत्मानं केवलं तु यः उत्तमं पश्यत्यकृतबुद्धित्वान् न स पश्यति दुर्मतिः पश्यत्यकृतबुद्धित्वान् न स पश्यति दुर्मतिः पश्यत्यकृतबुद्धित्वान् न स पश्यति दुर्मतिः उत्तमं भगिनि वेरी नैस् एन् पद्मा भगिनी धन्यवादः नमस्ते महोदय नमस्ते भगिनि तत्रैवं सति कर्तारम् आत्मानं केवलं तु यः पश्यत्यकृतबुद्धित्वान् न स पश्यति दुर्मतिः तत्रैवं सति कर्तारम् आत्मानं केवलं तु यः पश्यत्यकृतबुद्धित्वान् न स पश्यति दुर्मतिः उत्तमं भगिनि वेरी नैस् रेणु जोशी भगिनी फुल् श्लोका भगिनि नमस्ते गुरुजी तत्रैवं सति कर्तारम् आत्मानं केवलं तु यः पश्यत्यकृतबुद्धित्वान् न स पश्यति दुर्मतिः kindly repeat the first line तत्रैवं सति कर्तारम् आत्मानं केवलं तु यः उत्तमं भगिनि उत्तमं very nice in this shloka Lord continues to explain the 5 factors being the cause of all our karmas. Whoever on account of untrained understanding thinks the self as the doer, he, the person of perverted intelligence, does not know the truth about the nature of Atma or the nature of karma. If we are thinking that we are the one doing everything, then it is wrong. That is what Lord explained. Everything is Lord is doing and we are only the through. let's move on to the next one shloka number 17 यस्य नाहं कृतो भावः Bala Saraswati Bhagini. यस्य नाहं कृतो भावः add 2 dots next to bhava bhavo might be there bhavah yasya naham kruto now to remove the makara from naham next letter is ka so as a result fifth letter of ka varga is kaka gaga nga so yasya naham that there is one naham is there no that makara we removed it naham kruto bhavah yasya naham kruto bhavah coming to the second pada buddhiryasya na lipyate buddhiryasya na lipyate coming to the second line third pada hatvapi sa imam lokan no because next letter is la imam makara is there so hatvapi sa imal lokan hatvapi sa together hatvapi sa imal lokan na is half then nahanti na nibadhyate nahanti first you pronounce nahanti na nibadhyate nahanti na nibadhyate don't say nahanti na nibadhyate nahanti na nibadhyate let us start yasya naham kruto bhavaha यस्य नाहं कृतो भावः यस्य नाहं कृतो भावः
बुद्धिर्यस्य न लिप्यते बुद्धिर्यस्य न लिप्यते बुद्धिर्यस्य न लिप्यते हत्वापि स इमाल्लोकान् हत्वापि स इमाल्लोकान् हत्वापि स इमाल्लोकान् न हन्ति न निबध्यते न हन्ति न निबध्यते न हन्ति न निबध्यते उत्तमम् कल्याणी राजन भगिनी. यस् महोदय यस्य नाहङ्कृतो भावः यस्य नाहङ्कृतो भावः यस्य नाहङ्कृतो भावः बुद्धिर्यस्य न लिप्यते बुद्धिर्यस्य न लिप्यते बुद्धिर्यस्य न लिप्यते once more बुद्धिर्यस्य न लिप्यते हत्वापि स इमाल्लोकान् हत्वापि स इमाल्लोकान् हत्वापि स इमाल्लोकान् उत्तमम् न हन्ति न निबध्यते न हन्ति न लिप्यते न हन्ति न बध्यते once more न हन्ति न निबध्यते न हन्ति न निबध्यते न उत्तमम् हन्ति न निबध्यते don't go न हन्ति न हन्ति न निबध्यते one micro pause ओके न हन्ति न निबध्यते न हन्ति न निबध्यते उत्तमम् पद्मा राजगोपाल भगिनी. नमस्ते महोदय. यस्य नमस्ते भगिनी. नाहङ्कृतो भावः बुद्धिर्यस्य न लिप्यते यस्य नाहङ्कृतो भावः बुद्धिर्यस्य न लिप्यते यस्य नाहङ्कृतो भावः बुद्धिर्यस्य न लिप्यते. उत्तमं भगिनि हत्वापि स इमाल्लोकान् न हन्ति न निबध्यते हत्वापि स इमाल्लोकान् न हन्ति न निबध्यते हत्वापि स इमाल्लोकान् न हन्ति न निबध्यते. उत्तमं पद्मावती भगिनी. थैंक यू. महोदय. यस्य नाहङ्कृतो भावः बुद्धिर्यस्य न लिप्यते यस्य नाहङ्कृतो भावः बुद्धिर्यस्य बुद्धिर्यस्य न लिप्यते उत्तमम् यस्य नाहङ्कृतो भावः बुद्धिर्यस्य न लिप्यते उत्तमम् हत्वापि स इमाल्लोकान् न हन्ति न निबध्यते हत्वापि स इमाल्लोकान् न हन्ति न निबध्यते हत्वापि स इमाल्लोकान् न हन्ति न निबध्यते निबध्यते नो हाँ करेक्ट उत्तमम् उत्तमं पद्मा के भगिनी. नमस्ते महोदय. यस्य नाहङ्कृतो भावः बुद्धिर्यस्य न लिप्यते हत्वापि स इमाल्लोकान् न हन्ति न निबध्यते यस्य नाहङ्कृतो भावः बुद्धिर्यस्य न लिप्यते हत्वापि स इमाल्लोकान् न हन्ति न निबध्यते. उत्तमं भगिनि उत्तमं धन्यवादः. श्वेता देवी भगिनी. फुल् श्लोकं भगिनि यस्य नाहङ्कृतो भावः बुद्धिर्यस्य न लिप्यते हत्वापि स इमाल्लोकान् न हन्ति न निबध्यते. In this shloka, Lord explains who is free from egoistic notion
that he does not say, I am the doer, whose intellect is not tainted by the contact of objects and functions. Though having killed all the being, he does not kill, nor he is bound by the evil of actions. He does not have ego. Then even if he kill, he is not the doer, the God is the doer. That's what Lord Krishna says. Let's move on to the next one, shloka number 18. Pallavi Ganesh Bhagini. Yes, Mahodaya. Jnanam jneyam parignata. Jnanam jneyam parignata. Now to remove the makara from jnanam, next letter is ñ. So you will use the ñ only, that is chachajajanya. Jnanam jneyam is there, no? Like that. Jnanam jneyam parignata. Second jneyam, don't do anything. First one, jnanam jneyam parignata. Jnanam jneyam parignata. Next, trividha karma chodhana. Trividha karma chodhana. Coming to the second line, third pada. Karanam karma karteti. Karanam. Now to remove the makara, next letter is ka. So as a result, karanam kakagaganga. Karanam karma karteti. Karanam karma karteti. Trividaha karma sangraha. To remove the visarga in between the words, next letter is whenever after trividha there is a the two dots are there. That is visarga. So next letter is ka. So whenever ka, small ka, big ka comes, triveda karma sangraha. Half ha. Triveda karma sangraha. Let us start beginning. Jnanam jneyam. Sorry. Jnanam jneyam parignata. Jnananyeyam parijñāta. Jnananyeyam parijñāta. Trividha karma chodhana. Trividha karma chodhana. Trividha karma chodhana. Karanam karma karteti. Karanam karma karteti. Karanam karma karteti. Trividah karma sangraha. Trividah karma sangraha. Trividah karma sangraha. Uttamam Bhagini, very nice. Thank you. Preeti Anand Bhagini. Namaskaram. Jnanam jneyam parignata. Jnananyeyam parijñāta. Jnananyeyam parijñāta. Trividha karma chodhana. Trividha karma chodhana. Trividha karma chodhana. Karanam karma karteti. Karanam karma karteti. Karanam karma karteti. Trividah karma sangraha. Trividhah karma sangraha. Trividhah karma sangraha. Uttamam Bhagini, very nice. Rupa Kulakarni Bhagini. हाँ महोदय। Jnanam jneyam parignata. Trividha karma chodhana. ज्ञानं ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना। ज्ञानं ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना। Uttamam Bhagini. Karanam karma karteti. Trividah karma sangraha. कारणं कर्म कर्तेति त्रिविधः कर्म संग्रहः। कारणं कर्म कर्तेति त्रिविधः कर्म संग्रहः। Uttamam Bhagini. Rupa Mahendra Bhagini. Mahodaya.
ज्ञानं ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना ज्ञानं ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना ज्ञानं ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना उत्तमं भगिनि कारणं कर्म कर्तेति त्रिविधः कर्म संग्रहः करणं कर्म कर्तेति त्रिविधः कर्म संग्रहः करणं कर्म कर्तेति त्रिविधः कर्म संग्रहः उत्तमं भगिनि वेरी नैस् Kala Ranganathan Bagini. राम राम ज्ञानं ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना करणं कर्म कर्तेति त्रिविधः कर्म संग्रहः ज्ञानं ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना करणं कर्म कर्तेति त्रिविधः कर्म संग्रहः उत्तमं भगिनि kindly repeat the first line ज्ञानं ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना त्रिविधा is not there त्रिविधा त्रिविधा कर्म शोधना चोदना repeat the side line चोदना ज्ञानं ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म शोधना चोदना that you correct yourself भगिनि उत्तमं Jayanti Sri Krishna Bagini. full shloka भगिनि नमस्ते भगिनी ज्ञानं ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना करणं कर्म कर्तेति त्रिविधः कर्म संग्रहः उत्तमं भगिनि very nice In this धन्यवादः shloka, भगिनी God says, knowledge, the knowable and the knower from the threefold impulse of action, the organ, the action and the agent from the threefold basis of action. Karanam karma karteti, trividah karma sangraha. Three gunas he is explaining. The three folds are, one is knowledge, the second is knowable and the third is knower. The threefold of actions are the organs, action and the doer. Suppose if we are writing by hand, our hand is the organ. If we are writing Bhagavad Gita shloka, that is the action. And we, from our mind, we are writing that we are the doer, is what he explains to Arjuna. let's move on to the next one shloka number 19 ज्ञानं कर्म च कर्ता च Radha B. Bagini. नमस्ते महोदय नमस्ते भगिनी ज्ञानं कर्म च कर्ता च कर्म च then karta don't go rush karma cha karta cha is nothing but and jnanam to remove the makara next letter is ka so it is fifth letter of ka varga ka ka ga ga jnanam karma cha karta cha jnanam karma cha karta cha is hrisva coming to the second pada tridhaiva guna bhedataha Tridhaiva guna bhedataha. Coming to the second line, third pada. Prochyate guna sankhyane. Prochyate guna sankhyane. Sankhyane no. Sankhyane. Prochyate guna sankhyane. Coming to the last pada. Yatha vachrunu tanyapi. Yatha, if you want, you can put a comma. Yatha vachrunu. See vachrunu. Through is Mahaprana. Tanyapi. Let us start beginning. Jnanam karma cha karta cha. ज्ञानं कर्म च कर्ता च ज्ञानं कर्म च कर्ता च Uttama. Tridhaiva guna bhedataha. त्रितैव गुणभेदतः Bhe Mahaprana. Tridhaiva.
Dithaiva gunabhedatah. Be is also Mahaprana. See the PDF. All blue light letters are Mahaprana. Tridhaiva guna bhedatah. Dithaiva gunabhedatah. Dithaiva gunabhedatah. Uttamam. Prochyate guna sankhyaane. Prochyate gunasankhyaane. Sankhyaane. Sankhya. Prochyate gunasankhyaane. Prochyate gunasankhyaane. Uttamam. Yathavat shrunuthanyapi. Yathavashrunudhanyapi. Yathavashrunudhanyapi. Uttamam. Anita Bhagini. Anita Bhagini. Namaste Guruvarya. Jnanam karma cha karta cha. ज्ञानं कर्म च कर्ता च ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिधैव गुणभेदतः त्रिधैव गुणभेदतः त्रिधैव गुणभेदतः प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने यथावत् शृणुतान्यपि यथावच्छृणुतान्यपि यथावच्छृणुतान्यपि उत्तमं भगिनी वेरी नैस् Sridevi Murugaraj Bhagini. नमस्ते महोदय। ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिधैव गुणभेदतः ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिधैव गुणभेदतः ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिधैव गुणभेदतः उत्तमं भगिनी प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने यथावत् शृणुतान्यपि प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने यथावच्छृणुतान्यपि प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने यथावच्छृणुतान्यपि उत्तमं भगिनी Sharda Pachalla Bhagini. Yes, sir. ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिधैव गुणभेदतः ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिधैव गुणभेदतः ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिधैव गुणभेदतः उत्तमं भगिनि प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने यथावत् शृणुतान्यपि प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने संख्याने प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने यथावच्छृणुतान्यपि प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने यथावच्छृणुतान्यपि उत्तमं भगिनि Bharati Bhagini. नमस्ते महोदय। नमस्ते। ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिधैव गुणभेदतः प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने यथावत् शृणुतान्यपि ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिधैव गुणभेदतः प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने यथावत् शृणुतान्यपि उत्तमं भगिनि वेरी नैस् NV Geeta Bhagini. फुल् श्लोक नमस्ते महोदय। ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिधैव गुणभेदतः प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने यथावच्छृणुतान्यपि उत्तमं भगिनि वेरी नैस् In this sloka, Lord again explains the three folds. Knowledge, action, and agent are declared to be threefold. According to the distinction of gunas, our gunas, and in the Sankhya Shastra, here them also as described in the Shastras. I will explain you what of the three gunas declared in the Shastras.
is what Lord says to Arjuna. Let's move on to the next one. Shloka number Sri 20. Vidya Prasad Bhagini. Yes, Mahodaya. सर्वभूतेषु ये नैकं सर्वभूतेषु ये नैकं coming to the second pada bhavamavyayameekshate bhava put a comma mavyaya put a comma meekshate bhavamavyaya that comes automatically, no need to write the dvitvam. Bhavamavyayamekshate, me is dirgha. Coming to the second line, third pada, avibhaktam vibhakteshu. Avibhaktam. Now to remove the makara, next letter is va. So ya va la na comes. We have to use the same one. Avibhaktan. Avibhaktau vibhakteshu. Avibhaktau vibhakteshu. Then coming to the last pada, Tajjnanam vidhi satvikam. Now again to remove the makara from Tajjnanam. Next letter is va. Tajjnanau vidhi satvikam. Tajjnanau vidhi satvikam. Let us start again. Sarva bhuteshu ye naikam. सर्वभूतेषु येनैकं सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते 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 उत्तमं भगिनि अविभक्तं विभक्तेषु अविभक्तं विभक्तेषु अविभक्तं विभक्तेषु. Note all the devotees don't drag the vibhakteshu. The devotee has pronounced properly. Tajjnanau vidhi satvikam. तज्ज्ञानं विद्धि सात्विकं तज्ज्ञानं विद्धि सात्विकम्. Uttamam bhagini. Ujjwala Kiran Bhagini. Hari Om. Sarvabhuteshu yenaikam. सर्वभूतेषु येनैकं सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते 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 अविभक्तौ विभक्तेषु अविभक्तौ विभक्तेषु अविभक्तौ विभक्तेषु तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम् तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम् तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम्. उत्तमं भगिनी, वेरी नाइस. Malini Radhakrishna Bhagini. नमस्ते भगिनी. सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते. उत्तमम्. अविभक्तौ विभक्तेषु तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम् अविभक्तौ विभक्तेषु तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम् अविभक्तौ विभक्तेषु तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम्. उत्तमं भगिनी, वेरी नाइस. धन्यवादः. Swarnalata Bhagini. जय श्री कृष्ण. सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते. उत्तमं भगिनि. अविभक्तौ विभक्तेषु तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम् अविभक्तं विभक्तेषु तज्ज्ञानं विद्धि सात्विकम् अविभक्तं विभक्तेषु तज्ज्ञानं विद्धि सात्विकम्. तज्ज्ञानौ
तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम्। उत्तमम्. विजयलक्ष्मी मुरलीकृष्ण भगिनी. यस् महोदय. सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते अविभक्तौ विभक्तेषु तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम्. सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते अविभक्तौ विभक्तेषु तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम्. Kindly repeat the second line. अविभक्तौ विभक्तेषु तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम्. Ja is half. Tज्ञानौ विद्धि. तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम्. उत्तमं भगिनी. सरला भगिनी. फुल श्लोक. महोदय. सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते अविभक्तौ विभक्तेषु तज्ज्ञानं विद्धि सात्विकम्. उत्तमं भगिनी. Very nice. In this shloka, Lord says, in all the beings separated into different categories, that knowledge which sees the one reality, that is our Atma, know it to be Sattvika Guna Jnana. We are separated into categories, that we know that all the three functions are working, that really our Atma is of Sattvika Guna. That's what Lord says. And let's move on to the next one, shloka number 21. Pruthak. Kiran Bell Bhagini. Yes, sir. पृथक्त्वेन तु यज्ञानं. पृथक्त्वेन तु यज्ञानं. नमकार only. Coming to the second pada. Nana bhavan pruthag vedan. Now here it is pruthak, here it is pruthag. Pruthag vidhan. Nana bhavan pruthag vidhan. First one is pruthaktvena. Second, in the second pada, it is pruthag vidan. Coming to the second line, third pada, veti sarveshu bhuteshu. Veti, T is slightly stress it. Veti sarveshu bhuteshu. Bhu is Mahaprana. Bhuteshu, don't take it. Bhuteshu. Coming to the last pada, tajjnanam vidhi rajasam. Now to remove the makara from tajjnanam, next letter is V, Va. So tajjnanau vidhi rajasam. Tajjnanau vidhi rajasam. Let us start beginning. Pruthakttvena tu yajnanam. Pruthakttvena tu yajnanam. Pruthakttvena tu yajnanam. Yajnanam. Jajnanam. Nana bhavan pruthagvedhan. Nana bhavan pruthagvedhan. Nana bhavan pruthagvedhan. Veti sarveshu bhuteshu. Veti sarveshu bhuteshu. Veti sarveshu bhuteshu. Tajjnanau vidhi rajasam. Tajjnanau vidhi rajasam. Tajjnanau vidhi rajasam. Uttama Bhagini. Uma Ji Bhagini. हाँ महोदय. पृथक्त्वेन तु यज्ञानं. पृथक्त्वेन तु यज्ञानं. पृथक्त्वेन तु यज्ञानं. नानाभावान् पृथग्वेदान्. नानाभावान् पृथग्विधान्. नानाभावान् पृथग्विधान्. उत्तमं भगिनि. वेत्ति सर्वेषु भूतेषु. वेत्ति सर्वेषु भूतेषु.
वेति सर्वेषु भूतेषु तज्ज्ञानौ विद्धि राजसं तज्ज्ञानौ विद्धि राजसं तज्ज्ञानौ विद्धि राजसम् उत्तमं भगिनि शांता भगिनी सॉरी लेट शांता भगिनी हरि ओम पृथक्त्वेन तु यज्ज्ञानं नानाभावान् पृथग्विधान् पृथक्त्वेन तु यज्ञानं नानाभावान् पृथक्विधान् पृथक्त्वेन तु यज्ञानं नानाभावान् पृथक्विधान् यज्ज्ञानं that ja should also be heard भगिनि okay यज्ञानम् ओके यज्ञानं वेत्ति सर्वेषु भूतेषु तज्ज्ञानौ विद्धि राजसम् वेति सर्वेषु भूतेषु तज्ज्ञानौ विद्धि राजसं वेति सर्वेषु भूतेषु तज्ज्ञानौ विद्धि राजसम् उत्तमं भगिनि सरस्वती रामकृष्णन भगिनी हाँ महोदय पृथक्त्वेन तु यज्ज्ञानं नानाभावान् पृथग्विधान् वेत्ति सर्वेषु भूतेषु तज्ज्ञानौ विद्धि राजसम् पृथक्त्वेन तु यज्ञानं नानाभावान् पृथग्विधान् वेत्ति सर्वेषु भूतेषु तज्ज्ञानौ विद्धि राजसम् उत्तमं भगिनि उत्तमं रेवती बालसुब्रह्मण्यम भगिनी फुल् श्लोक पृथक्त्वेन तु यज्ञानं नानाभावान् पृथग्विधान् वेत्ति सर्वेषु भूतेषु तज्ज्ञानौ विद्धि राजसम् उत्तमं भगिनि यज्ज्ञानं that is many places it comes so tajjnana also comes please note that it is tajjnanam is preserved properly in this shloka Lord says that knowledge which is in all beings various entities of the distinct kind and as different from one another know that knowledge as a rajoguna jnana that is passionate people. Lord Krishna now explains rajasic knowledge. That knowledge is said to be in the mode of passion, where the world is not seen in connection with the God. And thus, living beings are perceived in their plurality with the distinction of race, class, creed, sect, nationality, etc. Such knowledge divides the one human society along innumerable lines. When knowledge unites, it is the mode of goodness. When knowledge divides, it is in the mode of passion. Some people know, some people will believe that God is there. They are all sattvika guna, goodness. Some people say, well, there is no God, nothing, there is no thing. So we are the ultimate people. They have rajaso guna, we are doing everything. This, what Lord says is, this differs in the race, class, creed, sect, etc. Shall we revise, madam? Yeah. Sri Vidya Prasad Bhagini. Shloka number 16 Bhagini. 16. Yes, ma'am. तत्रैवं सति कर्तारम् आत्मानं केवलं तु यः पश्यत्यकृतबुद्धित्वान् न स पश्यति दुर्मतिः. Uttama Bhagini, very nice. Malini Radhakrishna Bhagini. Shloka number 17. यस्य नाहङ्कृतो भावः बुद्धिर्यस्य न लिप्यते हत्वापि स इमान् लोकान् न हन्ति न निबध्यते. Iman is not there. Imal lokan. हाँ ओके भगिनी. हत्वापि स इमान् लोकान् न हन्ति न निबध्यते.
Uttama Bhagini. Ala Kiran Bhagini. ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना करणं कर्म कर्तेति त्रिविधः कर्म संग्रहः. Uttama Bhagini. Anita Bhagini. Yes, Guruvarya. ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिधैव गुणभेदतः प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने यथावच्छृणुतान्यपि. Uttama Bhagini. Sridevi Murugaraj Bhagini. Shloka number 20. नमस्ते गुरु। सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते अविभक्तौ विभक्तेषु तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकम्। Uttama Bhagini. Rupa Kulakarni Bhagini. Shloka number 21. पृथक्त्वेन तु यज्ञानं नानाभावान् पृथग्विधान् वेत्ति सर्वेषु भूतेषु तज्ज्ञानौ विद्धि राजसम्. Uttama Bhagini. Let me recite the quickly. Yeah. Tatraivam sati kartaram atmanam kevalantu yaha pashyatya kruta buddhitvan nasa pashyati durmatihi yasya naham kruto bhavaha buddhiryasya na lipyate hatvapi sa imal lokan nahanti na nibadhyate ज्ञानं ज्ञेयं परिज्ञाता त्रिविधा कर्म चोदना करणं कर्म कर्तेति त्रिविधः कर्म संग्रहः ज्ञानं कर्म च कर्ता च त्रिधैव गुणभेदतः प्रोच्यते गुणसङ्ख्याने यथावच्छृणुतान्यपि सर्वभूतेषु येनैकं भावमव्ययमीक्षते अविभक्तौ विभक्तेषु तज्ज्ञानौ विद्धि सात्विकं पृथक्त्वेन तु यज्ज्ञानं नानाभावान् पृथग्विदान् वेत्ति सर्वेषु भूतेषु तज्ज्ञानौ विद्धि राजसम्. समापयामः. ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते. ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः. धन्यवादः सर्वेभ्यः. पुनर्मिलामः. राम राम राम. धन्यवादः भगिनी। धन्यवादः.